baroto akong gamay. Bugsay, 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 bugsay. Gi, saan na? Okay now. Sige na, kanta na. Ikaw daw. May baroto akong gamay. Bugsay, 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 bugsay. Parang makaabot sa baybay. Ikaw daw, hindi. May baroto akong gamay. Bugsay, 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 bugsay. Ikaw daw. Ha? Barotong gamay. May baroto akong gamay. Son, bugsay. Ikaw daw. Bugsay, bugsay. No, sige lang, pakyot.